Salvete, spectatores, vobis recitabo fabulam scripta senario iambico. Est fabula Phaedri de lupo et agno. Ad rivum eundem lupus et agnus venerant, siti compulsi. Superior stabat lupus, longeque inferior agnus. Tunc faucem improba latro incitatus iurgii causam intulit. "Cur," inquit, "turbulentam fecisti mihi aquam bibenti?" Laniger contra timens: "Qui possum, quaeso, facere quod quaereris, lupe? A te decurrit ad meos haustus liquor." Repulsus ille veritatis viribus: "Ante hos sex menses mala, id dixisti mihi." Respondit agnus: "Equidem natus non eram." "Pater Hercule tuus ille," inquit, "male dixit mihi." Atque ita correptum lacerat iniusta nece. Haec propter illos scripta est, homines, fabula, qui fictis causis innocentes opprimunt. Et nunc paucis secundis exspectabo, ne iterum pellicula mea decurtatur. Valete. Laniger contra timens: Qui possum facere quod quaereris. Laniger